Pag sinasabing pagkamuot, kadakol ang nasasala sa pagkasabot. Bako ining emosyon na minaabot asin minahali. Ini inaapod na moral na desisyon. Pagpapasya na day dapat nagbabago. Ang emosyon at yan, o ngunyan, maugma ka at yan daina. Kung ngunyan magayagaya ang buhay at yan, irritable na. Iyan ang emosyon, pero may nagbabago. Alagad ang pagkamuot, saro siyang moral na desisyon. Kaipuhan, nagdadanay. Pinipili na mamuot anuman ang sitwasyon. Kung ang pagkamuot, saro sa ng emosyon, tibaad, gabos sa nagpapakasal, nagsusuruhayan na. Kung ang pagkamuot, saro ng emosyon, baka gabos na pamilya, gabaan na. Following the wisdom of Aristotle and St. Thomas Aquinas, sabi ninda, ang pagkamuot, bakong emosyon, kundi ini pinipili arual daw sa bilog na pagkabuhay. Sabi pa ni Santo Tomas, ang pagkamuot iyoan magmaot nin karahayan kan taong namumutan. Kaya baga pa nagpapakasal, ang pinapangako iyoan karahayan kan pinapakasalan. Sala na isipon na mapakasal ako, tanganig ako maging maugma. Ang totoo, maagom ako, mapakasal ako tanganig, maitao ko ang kaugmahan kan sa kuyang namumutan. Ang twist, di mo talaga nahali ang kaugmahan, kundi pinupunan. Itong inaapod ng mutual love, nagtatauhan sinda kan kaugmahan sa lambang saro. Iyan ang totoong pagkamuot. Kayang-kayang lingawan ang kaugmahan, tangaling itao ang kaugmahan sa iba. Ang totoong pagkamuot, tataong magsakripisyo. Kaya, pigsaset aside itong inaapod na personal comfort, ang pride, ang personal happiness, gabos iyan, kaipuan isakripisyo. Halimbawa, pag ang lalaki may bisyo, pag siya namumuot sa iyang agum, isusuko niya ang sa iyang mga bisyo. Tanganig maitao ang karahayan sa iyang namumutan. Sa babae man, kung magastos, mabudget, saka na ang pagpapagayon, magpa-travel sa ibang bansa, asin maggastos ng labi-labi. Lilingawan ang nakakapaugma sa iya, tanganig masuportahan ang sa iyang namumutan. Kaya baga sa pamilya, pinakaenot na dapat mahiling, iyoan pagkamuot. Sa pamilya, dapat mahiling ang pagkamuot. Ginulita, sabi ni Aristotle, ang pamilya iyo ang pinakaenot na komunidad nin pagkamuot. Gabaon mo ang pamilya, gaba ang komunidad. Sa pinakaenot pa sana, pamilya na ang pinakaenot na komunidad nin pagkamuot. Bago kita naging Kristiyano, kita mo na member kan pamilya. Bago kita naging maintindi sa satuyang kapwa, kita mo na miyembro kan pamilya. It is a contradiction to be kind and loving outside the home while being harsh, impatient, or disrespectful inside the home. Marahay sa luwas, alagad sa harong, iba man ang pakikiiba. Galante sa luwas, alagad tipid sa laogan pamilya. May pambakal inumon, mayong pambakal pagas, gutom ang pamilya. Kaya, dai sapat na magsabing I love you kung ang mga aki napapabayaan, malnourished, dahil nag-ieskwela. Kaipuhan sa pagkamuot, nahihiling ang pagsakripisyo. Ang mga ama, asin ina, naglalapigot, tangalig mapatunayan ang pagkamuot sa laogan pamilya. Kaya, ano ang kaipuhan na mahiling sa pamilya kung igwa-igding tutuot?
Hilingon po niya to, tabaka, mayo iniyo sa laog ka pamilya niya to. Ang pinakaenot, iyoan, respeto. May pagkamuot ka sa pamilya, kaipuan igwa kanin, respeto sa inda. Gabos, igwanin kakundian, kaluyahan, alagad, kaipuhan, nin respeto. Deserves, kanlambang saro, ang respeto. Asin ang pagkamuot, daina nagtatalubo. Kaya importante na may respeto sa laog kan pamilya. Patunay na may totoong pagkamuot. Ikadua, itong inaapod na patience, pagtitimpi. Sabi sa kasabihan, patience is a virtue. Pag sinabing virtue, pinagpupunan nin mga karahayan. Pag mayong pasensya sa laog ng pamilya, dakulaon iyan na ulang tanganig makagibo sa laog nin pamilya. Kadako di pagka ang mga aki, ang mga ina, labaan ang pasensya sa mga aki. Maabot ang panahon ang mga aki naman, ang mapalaba kang pasensya sa mga magurang. As the saying goes, patience is love tested over time. Labaan ang pasensya. Gana sa argumento, ang pighanap ka ini, katuninungan, peace and order sa laog kan pamilya. Totoo, igwang corrections, alagad, day iniginigibo sa paagi ni pag-angkot, asin itong inaapod na public shaming. Ang pag-correct sa pamilya, kaipuhan pinagigiyahan kan kadunungan. Pag mayong kadunungan, ang koreksyon dahil sa nasa anggot, asin sa pagpapasupog. Ang problema sa pamilya, dahil dapat ine-expose irresponsibly sa gabos, especially sa social media. May problema sa pamilya, mapost tulos sa Facebook. Yan, to damage the dignity or reputation of a family member in love. Kaya sabi ni Santo Tomas, padagos kitang pinapagramdom na ang totoong pagkamuot dai winawasak, dai pagde-destroy ang dignidad kan mga taong namumutan. Prudence and self-control. Totoong patunay na igwang pagkamuot sa laog kang pamilya. Respeto, pagpasensya, prudence, and self-control. Ngunyan, ano ang koneksyon ka ini sa binasang ebanghelyo manunungod kay San Jose, na iyo ang satuyang modelo kan authentic asin mature na pagkamuot. Sa binasang ebanghelyo, sinabi na siya matanos, suripot na tao, matanos na tao. Ang matanos na tao, tataong mag-pause, mag-reflect, magpangadji, asin maghanap ng katotoohan bago siya mag-gibo ng aksyon o ano man na desisyon. Si San Jose, dahil niya pig-alaw ang sa iyang kaanggutan, ang sa iyang pride, o ang opinion kang iba, tanganig makontrol ang sa iyang decision. Dahil pinanginotan kang sa iyang emosyon, ang sa iyang desisyon. Naaraman niya baya, Santa Maria, nabados, bako niya man. Ikaw ito siyang kakayahan na ipasupog si Maria. Sa batas ka ito, pwede mong i-expose ang babae, nabados, nabako man, ikaan ama. Alagad, dahil ginibo ini ni San Jose, bagkos pinili niya na maging silensyo, asin bistaduhon ang pagrespeto kay Santa Maria. Proteksyon kay Santa Maria. Ang suhayan siya ninhilom. Alagad, si San Jose, ninhulita siya reflective, ninhulita siya daipig panginutan ka sa iyong emosyon, ang mahal na Diyos nagpadaraning anghel sa iyang pangiturugan. Ang pangiturugan ni San Jose, bunga kan sa iyang pagiging matanos. Kaya ang Diyos luminaog sa iyang pangiturugan. Kaya kung ang iniisip ta, pag kita mata, kabastusan, for sure, ang malaog sa pangiturugan niya to, kabastusan man. Kaya kung matanos ang sa tuwing iniisip, ang mahal na Diyos man, madalaw
sa satuyang pangiturugan, magiya kan dapat niya itong gibuhon. Ang anghel nin kaguranan, sinabihan si San Jose, na akuon si Maria, asin ang sa iyang aki, asin ini ngaranan na Jesus. But sabihon, Diyos, uya sato. Mga tugang, mayo naman gayod na madalaw nin anghel sa satuyang pangiturugan, na sasabihan kita na iyo dapat inaang gibuhon niya to sa gabusyatong desisyon sa laog kan pamilya. Igwa kita nin inaapod na konsensya. A well-formed conscience is the voice of God guiding us toward what is good. Alagad ang distorted na conscience, iyo man ang padudumanan kan tao na ineenot ang emosyon, ang impulse, ang sa iyang selfish desire sa paggibo nin mga desisyon. Kaya, ang pangapudan sa tuya, i-educate ang satuyang konsensya sa paanong paagi, sa pagpangadji, sa pagbasa ng Biblia, sa mga sakramento, lalong-lalo na sa sakramento ng kumpisal. Diyan nahuhulma ang edukadong konsensya. Ninhulita, ang totoong namumuot, nagpupundo, nagmumuni-muni, minareflect, asin naghahanap ng katotoohan bago maggibo nin anuman na aksyon. Bakong gabos na katotoo, muot, base sa satuyang konsensya. Bako tanganing maghiganti, bako tanganing ipasupog ang taho. Kaipuhan tang magkaigwa itong inaapod na aksyon na pay pangataman, asin responsibilidad sa gabos niya itong gigibuhon na mga gibo. Mga tugang, ngunyan na kapaskuhan, maabot na kapaskuhan, punan niya to na pakarahayon ang satuyang pamilya. Hilumon ang kaipuhan ng mga hilumon, ng mga lugad na lalong naglalala pagdaipiga ang tabayanan. I-restore ang mga naraot na relasyon, maghagad nin kapatawadan, asin i-rebuild ang tiwala kan labang miyembro, kan pamilya, tanganig padago sa magtalubo ang pagkamuot. Sabi ni Santa Teresa kan Calcutta, if you want to change the world, if you want to be happy, go home and love your family. Itong totoong pamilya, bako sa ikadawawang pamilya, ikatulo, ikaapat, so totoo mong pamilya, dumang ka mag-uli, asin i-fix ang gabos sa ngaran kan konsensya, asin pagkamuot. Lugod ang apat na adyento na sa tuyang pag-andam, dailang kita maidara duman sa sabsaban, manger of Bethlehem, kundi makaduman kita sa totoong pagkamuot niya to sa satuyang mga harong. Pasil, magpa-picture sa Belen. Alagad ang assignment, pakarhayon ang satuyang pamilya, patalubuon ang pagkamuot. Respeto, pagpasensya, prudence, asin self-control. Patunay na may pagkamuot sa laogan pamilya. Amen. Matindog po ang kabos. Ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinakos sa krus na gadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos Amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo,
sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Ang pagkamuot kan Ama sa tuya ipinahayag sa pagdatong ni Kristo sa tuyang paraligtas. Pano kita ni paglaong, idulot niya to sa iya, ang gabos niya to mga kahagadan. Ang sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinayugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, maging tanda kan maheherakon na presensya kan Diyos sa kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mapapasatuya ang kusog buot asin pagtubod ni San Jose sa pagsunod sa Diyos na daing pag-abala sa asin pagduwa-duwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga mag-aragom, asin ang mga nag-aandam na mag-inagoman, makaarog ki Santa Maria asin San Jose sa pagtugdas nin pusog na nakikisumaro na nagpatugmad sa tataramon kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, makamate kan pagmakulog ni Kristo, huli kan pangataman kan sa indang kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga katuod niya tong gadan, mag-ugma sa presensya kan Diyos sa kahadean na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, inaantabayan mo kami sa paglakbay digdi sa kinaban. Siring kay Maria asin Jose, maimbog kami naghahalat sa pagdatong kan sa imong aki. Himatea ang mga pamibi kan sa imong nagalaom na banwaan, huli man sana kay Kristo sa muyang kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos sa liturhiya kan Eucharistia, sinkan pagdulot kan mga atang.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, asin ansa indo mga atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ang mga atang sa ibabaw kan sa imong altar, pabanalon lugod kay ning Espiritu, na sa kabagsikan niya, nagpano kan tulak ni Santa Maria, huli kay Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli kay Kristo na samuyang kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta. Dinara sa pupunan kan inang Birhen sa daing masabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaona. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa mga misteryo kan sa iyang pagkamundag. Tanganing maabtan kami nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan, kaya kaiba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos imanahot ko, Diyos imanahot ko, ang langit asin daga, panukang sinong kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, paladan amin nagiging, sa ngaran kan kagurangnan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Magluhod po. Kagurangnan, ikananggadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan nga manin kalis, asin diraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay na tipan, na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol,
sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kaguraman, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwag, ipinapahayag sa kog na ikamakatong. Kaya kami na nagurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa muyang Arsobispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siringman, giromdoma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaigtupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na nakaugalian, nang ngangahas kitang magsabi.
Agawon mo kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay, natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imo ang kahadean, pasin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinraohan kamo nin katuninungan. Ito ispetata mundi, kaherakin kami. Cordero kan Diyos na nagpaparat, kan mga kasalanan tinapat. Magluhod po. Mga tugang, uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ang makasalan kan kinaban, paladan kitang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni kamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Amen.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, kami namimibi, mantang nabasog kami kan panuga, kan daing sagkod na pagtubos, nakun gurat no kami minarani, sa aldaw kan nakakaligtas na fiesta, siring man kaludok na nagtatalubo kami sa maninigong pagselebrar, kan misteryo, kan pagkamundag, kan sa imong aki. Siya na bubuhay as sinagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa mga nagkapirang anunsyo. Enot, magkakaigwa po kitang unyaning second collection, asin ang kantidad na makukuha para po sa maintenance o padago sa pagpakarahay kasatuyang simbahan. Ikadua, sa Lunes, December 22, sa aga na po ini, ang misa alas 7 nin Banggi, papamayuhan kasatuyang Arsobispo Rex Andrew Alarcon. Iniimbitaran po ang mga PPC members, BPC, asin man lain-lain na religious organization na mag-atender kang sabing Santa Misa. Asin ang gabos inaalok sa misang ini na pamamayuhan kasatuyang Arsobispo. Ikatulo, in connection po sa ika-25 taon kan pagmukna kan Holy Cross Parochial School, magkakaigwa po kan enot na Grand Alumni Homecoming. Sa Lunes po ini, December 22 man. Ang registration, digibuhon sa oras na alauna, asin ang sunod, alas 2, iyo ang Santa Misa. Makipag-coordinate lang po sa mga leader kan sa inyong batch o kaya sa HCPS office para sa detalye kan digibuhon na mga aktibidades. Pangapat, sa December 29, Lunes po iyan, iyo ang gigibuhon, iyo man ang Christmas party kan mga padi sa Naga. Kaya sa December 29, ang misa pagkaaga sana. Mayo po ni misa pagkahapon sa December 29, Lunes. Asin panghuri, padagos po ang pagpalista, asin pag-recruit para sa mga para sa search for Little Niño 2026. Magdulog na lang po sa mga miyembros kan Ancilla Domus Dei o mga kolektor tanganing maibali ang sa inyong mga aki sa nasabing aktibidad. Ang first canvassing po gigibuhon sa December 27 sa oras na alas 2 nin hapon. Matindog na po ang gabos, asin inaapudan na ang mga birthday celebrants, magdigdi na po sa inutan para sa pagbindisyon. Birthday celebrants, Mayo. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kanama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot, asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.